Kua tirohia e tātou ētahi whakatauki i kōrerohia mō te awe nui whakaharahara o te rā. Engari he aha ngā kōrero mō te rā i te āhua ki te wāhi ngaro? I whakanuia e te Māori te tōnga o te rā i a ia ka ngaro atu ki te tai o Rehua ki te uru. Ka kīia tēnei ko te wā pōuri o te rā, te ngaronga atu o te atua nui o te rangi, nāna hoki i whai oranga ai te ao. Waihoki, i te ngaronga atu, kua whakaekea tātou e te pō. Hāunga anō ngā ātaahua o te pō, he wā tēnei i mataku ai te tangata, kua noho, kua tatari, kia whiti mai anō i te aonga ake o te rā. Ka kīia e te Māori te tāhei, arā, te rangi kura ka kitea i te ahiahi ki te uru, ko te tātua o Kahukura, ko te tātua pakanga o Kahukura. Ko Kahukura tētahi o ngā atua Māori o te pakanga. Kia kitea te tātua nei i ngā ahiahi, e whakatūpato ana i te tangata kia noho mataara mai ki ngā matairangi i te pō, kei tūpono whakaekea. He aha te tohu o te kitea atu o Rehua i te rangi ki te uru? Ko tā te whitinga o te rā he tohu i te taka o te wā, i te pekanga tau, waihoki te tōnga o te rā. Kia kitea a Rehua e iri mai ana i te rangi ki te uru i muri i te tōnga o te rā, kua mōhio te tangata, kua hipa te weheruatanga o te raumati, taihoa kua tau mai ko te ngahuru.